Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Dzulo mudi inali hayi. Timachita chaka chakubadwa kwa mbuye wathu. Mulungu ali nafe. Ndipo chakachi chikuyenera tsopano chizibereka zipatso. Chikutipatsa ntchito, chikutipatsa udindo, tikamtumikire, tikamchitire umboni kuti Mulungu amene ali nafe akutichotsa mantha onse, akutipatsa kulimba mtima, akufuna tilalike choona. Ndelero tikukumana ndi mboni yofera choonacho, mboni yosaopayo, mboni imene mawu a Mulungu yasanduka gawo limodzi la moyo wake. Mmalitiri oyamba kufera dzina la Ambuye kupatula nkuja pamene tichite tiana teni toyambirira, koma tsopano munthu amene adalimba mtima moonekeratu. Lero tikuchita chaka cha Stefano Woyera. Ndi chaka ichi ndimanena chaka ndi chaka kuti tizapempherera anyamata athu, makamaka ana amene adadzipereka kuti azithandizira nsembe ya misa, azitumikira Mulungu pakuthandizira nsembe ya misa. Chifukwanso Stefano kapena Kizito ndiye nkhoswe yawo. Zimene amachita zija ndi umalitiri, amakhala ndi nthawi yokapanga ma training, ma practice, anzawo ali kosewera, amakhala ndi nthawi yopanga sacrifice. Chokhacho choti ana akukhala pafupi ndi chechi, ndi mdalitso umene uja, ana achonchi aja tizapempherera kuti chilakolako chidwi chimene chija chizikula mwa iwo. Mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku la ntchito za atumwi, mutu wa 6 ndi 8 kulekeza 10. Kudzawerenganso mutu wa 7 ndi 54 kulekeza 59. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Teresa Chiphaka kuchokera ku St. Joseph Barikudembe na Miyango Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu ndi salimo namba 31. Mawu athu amumthenga pabwino ndi monga adalembera Mateyo Woyera. Tiwerenga mutu wa 10 ndi 17 kulekeza 22. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhe limodzi za umalitiri komanso umboni wa Stefano Mmaritiri. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Stefano anali munthu amene Mulungu adamkomera mtima kwambiri namdzaza ndi mphamvu, kotero kuti ankachita zizindikiro zozizwisa pakati pa anthu. Koma kudabwera anthu ena aku Kirene ndi aku Alexandria, aku nyumba ya mapemphero yotchedwa nyumba ya mapemphero ya opatsidwa ufulu. Iwowa pamodzi ndi ena aku Silisiya ndi aku Asiya adayamba kutsutsana ndi Stefano, koma adalephera kumugonjetsa chifukwa iye ankayankhula ndi nzeru zochokera kwa Mzimu Woyera. Pamene abwalo aja adamva mawu a Stefanowo, adakwiya kwambiri namchitira tsinya. Koma Stefano atadzazidwa ndi Mzimu Woyera, adayang'ana kumwamba naona ulemerero wa Mulungu, ndiponso Yesu atayimirira kudzanja lamanja la Mulungu. Tsono adati, onani, ndikuona kumwamba kotsekuka, ndipo Mwana wa Munthu atayimirira kudzanja lamanja la Mulungu. Koma iwo adafuwula kwambiri, natseka m'makutu mwawo, namugudukira onse pamodzi. Adamutulutsira kunja kwa mzinda, nakamponya miyala. Mboni zidasungisa zovala zawo munthu wachinyamata wina, dzina lake Saulo. Pamene anthuwo ankaponya miyala, Stefano adayamba kupemphera kuti, Ambuye Yesu, landirani mzimu wanga. Ndipo
adagwada pansi nafuula kwakukulu kuti, Ambuye, musawerengere tchimoli. Atanena mawu amenewa, adafa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Anthu muchenjere nawo, pakuti adzakuperekani ku mabwalo a milandu, ndipo adzakukwapulani nyumba zawo za mapemphero. Adzapita nanu kwa nduna ndi mafumu chifukwa cha Ine, mwakuti mudzandichitira umboni pamaso pawo ndi pamaso pa anthu a mitundu ina. Akadzakutengerani ku milandu, musadzade nkhawa nkumanena kuti tikakambe bwanji kapena kuti kodi tikanene chiyani. Mudzapatsidwa pa nthawi imeneyo mawu oti mukanene. Pajatu odzayankhula sindinu ayi, koma Mzimu wa Atate anu ndi amene adzayankhula kudzera mwa inu. M'bale azidzapereka m'bale wake kuti aphedwe, bambo azikapereka mwana wake, ana adzawukira makolo awo mpaka kuwaphetsa. Anthu onse adzadana nanu chifukwa cha Ine, koma yemwe adzalimbikire mpaka potsiriza, ameneyo ndiye adzapulumuke. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Yemwe adzalimbikire mpaka kumapeto, ameneyo ndi amene adzapulumuke. It's all about the finishing line that counts. Palibe zonena kuti Ambuye ndidakutumikirani ngati wansembe zaka 20, zaka 30, zaka 80, zaka 5. Ambuye adzafunsa kuti tsiku limene ndidakupeza kuti mwana wanga abwera kuno udali mu state yotani. Nchifukwa chake tili ndi udindo, nchifukwa chake tili ndi ntchito yomapemphererana wina ndi nzake, to finish well the rest of life. Ngati Paulo uja tonsefe tizipemphererana kuti tsiku lina tidzafuule kuti ndamenya nkhondo ya chikhulupiriro, ndamaliza bwino liwiro la mpikisano, chikunditsalira tsopano ndi mphotho. It's not easy to finish well. We may claim with our mouths, but it's not easy. We must work every day our salvation. Ndipo chitsanzo cha munthu amene adamenya nkhondo imeneyi mpaka kumalekezero ndi Stefano. Mwa iye tikuphunzira zinthu zitatu zimene tigawane mawu athu a tsiku la lero. Choyambirira, unwavering faith, chikhulupiriro chosatepatepa. Chachiwiri, tikuona mtima wokhululuka. Chachitatu, tikuona mtima wodzipereka. Chikhulupiriro chosatepatepa, kukhululuka, komanso mtima osabwerera mbuyo. Stefano timamva kuti adakwaniritsa bwanji zonsezi. Choyambirira, sikuti iye adangosankhidwa ngati dikoni ongogawa chakudya chabe. He was not just a servant of food and resources. He was a servant of the word of God. Kunena kuti sadangosankhidwa kuti abasi tizika mukumbukira mmene adasankhira madikoni 7 aja. Sadangonena kuti abasi poti inuyo muzikagawa chakudya ndi zinthu zina zimene akazi amasiye akuponderezedwa tife atumwi tizilalikira mawu. Yes, amapanga ntchito manager, but on top, Stephen anagwiritsitsa the word of God. Jesus himself, the one we are celebrating in this festivity, amene tikumkondwera kuti Mulungu ali nafe, anagwiritsitsa mawu ake. Tikagwiritsitsa mawu a Mulungu, zotsatira zake nzotani? Timadzadzidwa ndi Mzimu Woyera. Zotsatira zake ndi zachani? Nzonena kuti mpingo umatikhulupirira. He was chosen by the church. Mpingo umatikhulupirira. Anzathu amatha kumatikhulupirira. Below and above, tiyamba kutumikira anzathu. Despite his virtuous dedication, Stephen faced fierce opposition. Chachiwiri ndi chimene chocho. Kunena kuti kusatengera ubwino wake, zabwino zimene amachita, kulimba mtima kumene kunali mwa iye, akuti he faced opposition. Anthu anayamba kumkambira zoyipa. Anthu anayamba kudeta. Instead of listening to what he was saying, they chose to silence him. Abale abwino amakumana ndi mavuto. Osata ine ndi mapemphera Ambuye ndakulakwirani chani.
Ambuye adaona kuti iweyo nde oyenera to handle that situation. Muli mbanja limene lutepatepa ukhalira mikangano. God knew kuti inuyo ndamene mungasinthe amunawo, inu ndamene mungasinthe abambo awo, inu ndamene mungasinthe anawo. Akadakhala kuti awo ndi makolo anawo, bwezi pano BP itawapha kale, bwezi amuna awo banja atasiyana kale. Koma adakusankhani inuyo kuti you are able to handle that problem, that challenge. The point here is abwino amakumananso ndi mavuto. Pamene Stefano anali kupanga bear witness kuchoona, anthu mmalo moti amvetsere adasankha kutsutsa choona. Izi ndi zimene zimachitika pakati pathu. The people amene they are only ready to challenge us, not only challenging but to silence us. Ndi anthu amafuna tikhale chete mwa njira zosiyana-siyana. Amafuna kuti ntchito zabwino zimene tikupanga tizisiye. Ndi amatipatsa mayina, ndi amayamba kutibwerezera mbuyo. Awa amaenda ndi awo, awa amaenda ndi awo, awa anadya ndalama, apa mpomwera, apa mposamba, amene ajamapanga zimene jamafuna anthu timuonere, amene ajationa kuti zithera potani, tentaonera. There are some people that are only waiting, moti ntchito yawo kukacha, amadikira kuti amene uja lero sanagwe, akona siku nagwe, akakusakira zifukwa zina, lero sanagwe. The people, amene they are only waiting for your downfall. Cling to the word of God, cling to the truth. Cling to the Holy Spirit. Ndi zimene Stefano anapanga. Iye atayimirira pakati pa akulu a Chiyuda oweruza, the Sanhedrin, adangonena achoona. Ndipo adawakumbutsa mbiri ya chipulumutso kuchokera kwa Abrahamu kufikira pa Yesu Kristo. Brothers and sisters, remember your Bible. Remember mawu a Mulungu mukakumana ndi zovuta. Kuchokera pa Abrahamu kufikira tsiku la lero. Mbiri yathu ya chipulumutso siyophweka. Anthu amaperekedwa, anthu amakhapiridwa, anthu amanamiziridwa. Komano in the end, chilungamo cha Mulungu, mtendere wa Mulungu umapambana zonse. Chachitatu, chimene tingasirire kuti nchifukwa chani Stefano anakwaniritsa kukhala munthu monga mmene adachitiramo. Chikhulupiriro chake sichinali chotepatepa. Stephen's faith was not passive, it was active. Munthu amene chikhulupiriro chake ndi cha moyo, kugwa amagwa koma amadzuka. Stefano anagwa anathira matope anadzuka. Stefano anamponya miyala anadzuka. Stefano anamvetsa kuwawa koma mapeto ake ananena kuti mwakhululukira onsewa, kutengera mawuso a Ambuye Yesu. An active faith is the one imene imazindikira kuti ulendo ngwautali ndidzuke ndikagwa. Chachitatu chimene Stefano akutiphunzitsa nchonena kuti mbewu yabwino imakhalitsa. Though his life was cut short, the seed of his martyrdom would bear fruit to the extent that the persecutor of the church would become poor. Tunena kuti mbewu yabwino imabereka zipatso, imakhalitsa. Nthawi zina simawu athu amene adzabereke zipatso, koma ndi ntchito zathu. Kunena kuti zimene ndimapanga sindingaone lero kuti zikubereka zipatso, koma makhalidwe anga abwino, kulimba mtima kwanga, kudzipereka kwanga, mmene ndimachitira zichitochito zanga mu nsembe. Believe you me, one day someone will say, ndifuna usembe chifukwa cha bambo awo, ndifuna usisteri chifukwa cha yawo, ndifuna ntchito ya uphunzitsi chifukwa cha yawo, ndifuna ntchito ya unesi chifukwa cha yawo. Ntchito zathu zizichitira umboni, ntchito zathu zizibereka zipatso. And sometimes even through suffering. Ngakhale kuvutika kwathu. Alipo anthu ena kunja kuno amanena kuti ine nkadzadwala ndidzadwale ngati auji. Osati kudwala konkwabwino, koma nthawi imene munkadwala mudaonetsa chikhulupiriro mwa Yesu Khristu. Nthawi imene mudasauka mudaonetsa chikhulupiriro mwa Yesu Khristu. Stephen's death did not mark the end of his influence. Rather, it marked the beginning of his explosive growth. Kuti imfa yake sinathetse mbiri yake, sinathetse zabwino zake, koma zinapangitsa kuti tsopano zinkirenkire kubereka zipatso. Inu ndine mmoyo mwathu sitingagendedwe miyala ngati Stefano, sitingaphedwe ngati Stefano. But in our own lives we face moments of trial, suffering and persecution. Anthu ndithu Stefano anagenda miyala. Makono ilipo miyala yosiyana-siyana. Ena aloda mayunits mfoni mwawo. Ena ali ndi bando yokwanira, just ready to throw stones at your character. Alipo anthu ena ndithu alokonzeka kungononga mbiri yanu, monga adonongekera Stefano. Inu ndine tidalire mbuye wathu. Inu ndine tiime pachoona. Inu ndine tisatope kuchita zabwino.
inu ndine titumikire pozindikira kuti Ambuye amene tankondwera kuti wabadwa pakati pathu ali nafe. That times pamene kuntchito kwathu adzatiponya miyala yofuna tioneke ngati ndani. Musembe mwanga anthu adzatiponya miyala. Mu business mwanu anthu adzakuponyani miyala. Koma timpemphe Stefano azitipempherera kuti miyala ingachuluke, pemphero lathu likhale lomwelo. Atate mwakhululukire onsewa chifukwa zimene akuchita sakudziwa kuti ndi zoyipa. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.